IFM News. Lokal. Idol John, go! Temporaryo ang mapasaraan ni ti Kalsada ti National Highway. Wano dati paset ti Sangwanan ti munisipyo iti ili ti Burgos. Dito apakamo ket manipod ang mismo iti lokal na gobyerno kasa panangimpormar iti publiko ken kadagiti motorista tapno saan da ama ilawlawan. Sarado iti nadakamat a kalsada iti oras ti alas 8:30 ti minkan at alas 10. Kaspaseta ti panagsanay dagiti partisipante iti Tanok Festival. Maobserbaran toy iti las od ti taldo arabii ket nang rugin idilaeng rabii agpatinggana intonno aldawa ti Miyerkules. Naka-plaster met dagiti traffic signages para iti alternatibo a ruta adalanen dagiti dumalyasat. Mausar adala ni ti President Ignacio Street nagturong iti Perocho Street wenno daytoy likodan na ti mismo a munisipyo ken agkurba iti De Luna Street sakbay asumrek matlaeng manen iti National Highway. Idawdawat ti lokal na gobyerno iti tulong ken kooperasyon iti sagtunggal maysa para iti naanaya sa panagtaray ti trapiko bayat ti apan nakapasara at temporaryo iti kalsada. Para tanok, Idol Joanne. When Idol Bernard. Okay, any more? Isya pa lang ti damag iti ili ti Burgos kadwa iti 99.5 Basin Lawag. Idol John 15 tatak.